Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 1, mơ̆ng glông 26. Tơ blan tal 6, Khua Yang Adai pơđar yang hiam Gabriel nao pơ ha boh plơi čar Galilê, anăn Nazaret. Truh pơ sa čô dra hơčih, djă kông laih tŏm sa čô rơkơi anăn Yôsep, mơ̆ng sang Đawit, hăng anăn dra hơčih anŭn Maria. Yang hiam mŭt hăng laĭ kơ Maria: Hơ̆k mơak bĕ, ơ bă kơbưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Maria hual kơthual yua kơ hiăp anŭn, hăng tơña amăng ñu pô hơgĕt či laĭ tơlơi bơni anŭn. Anŭn yang hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai, ih amra gem hăng amăng tian ih, hăng tơkeng rai sa čô ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng, amra hmâo anăn Ană Pô Kơdlông. Hăng Khua Yang Adai amra brơi kơ ñu grê pơtao Đawit, ama mơdôn ñu. Ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hlŏng lar, rơnŭk ñu git gai ƀu thâo đŭt ôh. Maria laĭ kơ yang hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn, yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh? Yang hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdrưh Pô Kơdlông amra pơtơui ƀơi ih. Yua anŭn pô tơkeng rai mơ̆ng ih jing pô mơyang, hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai Êlisabet gŏp djuai hăng ih, ñu gem laih mơ̆n sa čô ană đah rơkơi, kơplah tha rơma laih. Hăng blan anai jing laih blan tal năm kơ ñu. Ñu yơh pô arăng laĭ bơnai plao. Kơyuadah hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ôh ñu ƀu dưi ngă. Hơnŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă na Khua Adai, jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Laih anŭn yang hiam lui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal 16 thŭn anai. Biă dah hrơi Khua tal 26 thŭn anai, amăng čar Việt Nam ta, khul đaŏ ƀing ta pơpŭ kơ tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam Amĭ Maria. Hrơi pơpŭ kơ añŭ bơnga hiam Amĭ Maria anŭn djơ̆ kơnơ̆ng 7 blan 10 anai. Biă dah hrơi kơnơ̆ng 7 anŭn ƀu djơ̆ hrơi Khua ôh. Yua anŭn khul jơnum Việt Nam ta kiăng kơ abih bang mơnuih dưi pơpŭ kơ añŭ bơnga hiam Amĭ Maria, yua anŭn pơplih brơi kiăng kơ djơ̆ hrơi Khua anăp ta anai. Kiăng kơ abih bang mơnuih ƀing đaŏ ta, ană Amĭ Maria, dưi pơpŭ kơ tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam Amĭ Maria. Samơ̆ djơ̆ mơ̆n hăng anŏ hrơi Khua tal 26 thŭn anai. Anŭn lĕ djơ̆ anŏ kơnol 1 blan 10. Hăng blan 10 anŭn yơh, mơ̆ng hlâo ta lĕ anŏ bơyan añŭ bơnga hiam Amĭ Maria. Tháng Mân Côi, Yuan lĕ. Mân Côi či lĕ bơnga hiam, bơnga hoa hồng anŭn. Hmâo tơlơi pơplih dơ̆ng. Blan 10, blan añŭ bơnga hiam, khul jơnum mơyang pơanăn blan Khua pơđar. Tháng 10 trước kia gọi là tháng Mân Côi, thì Hội Thánh cũng mới đổi, cũng gọi là tháng Thừa Sai. Tháng Thừa Sai. Hăng kơnol 1 blan 10, jing hơdơr pơpŭ kơ amai mơyang Teresa mơmuai Yêsu, pô wai pơgang djŏp čar, glăk pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Hăng anŏ tơlơi mơak klă jing anŏ ta iâu laĭ, ta hơdơr amăng añŭ bơnga hiam. Tơlơi mơak klă phŭn ñu jing ta hơdơr hăng iâu laĭ Yêsu Khua, Ană Ama Adai jing mơnuih, tơkeng rai mơ̆ng Maria. Laih dơ̆ng ta hơdơr kơ tơlơi Yêsu Khua tŭ añ kơ tơnap, djai arăng pŏng ƀơi kyâo bơrơkal. Laih anŭn amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam anŭn jing ta hơdơr pơpŭ kơkuh kơ Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, ngă Khua, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ ñu, brơi ñu ngă Khua, dŏ gah hnuă Ama Adai, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai Ama ƀuăn laih hăng tuh trŭn. Anŭn yơh dŭm tơlơi ta iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Hăng anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Laih hăng anŏ amăng blan 10 anŭn ta hmư̆ anŭn tơlơi Yêsu Khua pơđar abih khul jơnum nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, pơjing tơlơi mơak klă ƀơi djŏp čar kơwar. Yua anŭn yơh blan 10 hmâo anăn blan Khua pơđar, tháng Thừa Sai. Tơlơi ta phrâo hmư̆ anai, jing ta lôk laĭ nanao amăng tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, bă kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Pơpŭ bơni kơ ih amăng ƀing đah bơnai, hăng pơpŭ bơni kơ Yêsu Khua, Ană mơ̆ng tian ih. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ: Ơ Maria mơyang, amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ mơi đa mơnuih soh sat, tŭ ta anai hăng lơ̆m mông mơi či tloh pran. Amen. Hăng Yua kơ dŭm tơlơi kah hăng bruă Yêsu Khua rai jing mơnuih, tŭ añ djai tơnap, tơgŭ hơdip glaĭ, anŭn yơh dŭm tơlơi yôm phŭn amăng tơlơi đaŏ, amăng pran đaŏ gưt ƀing ta. Yua anŭn yơh tơlơi iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam, jing anŭn ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă yơh anŭn. Kiăng kơ ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kiăng kơ ta pơjing hrŏm kơnang ƀơi Yêsu Khua, pơjing tơlơi mơak klă, bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Amăng blan 10 anai, nô khul jơnum mơyang ăt hmâo tơlơi pơtum prŏng pơ Rôma. Pơtum prŏng anai hmâo wơ̆t ƀing pô ding phŭn, ƀing pô ding kơna, ƀing pô pơkom, đah rơkơi hăng đah kơmơi, ƀing ană đaŏ gưt, ană Kristô, pơtum mơ̆n ha wơ̆t anai, jing hmâo mơ̆n ƀing pô ană đaŏ gưt, giáo dân, dưi pơtum mơ̆n hrŏm hăng ƀing pô ding phŭn, hrŏm hăng pô akŏ ding phŭn mơ̆n. Anŭn yơh, ta hơdơr iâu laĭ nanao amăng blan 10 anai kơ pơtum prŏng anŭn. Kiăng kơ jing, kiăng kơ abih bang khul jơnum mơyang mŭt sa jua tơma sa pran, rơbat hrŏm amăng jơlan Yêsu Khua pơđar. Anŭn. Tơdah ta iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam hrŏm hăng khul, rĭm wơ̆t anŭn ta dưi hmâo bưng ai buah pap prŏng. Ơn đại xá, ơn toàn xá. Rĭm wơ̆t ta iâu laĭ añŭ bơnga hiam hrŏm anŭn. Jing yua anŭn yơh, amăng sang anŏ ƀing ta, amăng plơi pla ta, amăng khul đaŏ ta, ta gir yơh, kiăng kơ iâu laĭ kơtuai añŭ bơnga hiam. Rơkâo Amĭ Maria pơpŭ brơi hiam kơ ƀing ta, pơpŭ brơi hiam kơ pơtum prŏng pơ Rôma amăng blan 10 anai. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, Jua Adai, hăng bơni kơ Amĭ Maria, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo hrơi anai. Bơni.